Meic guayna ta thuanc riu e. Ndauhloumei 12 tuang, 7 khou rui 9 nganv khou kumna hy e. Tingkauh thaeng rih adaw the. Kumna Seitaan twna kaumei mbaanv kapwm ta guatmeipu ta kandih khou nthau key the. Ndauhloumei buk khou zuk luailou nimei lam, tingkauh thaeng rih adaw the. Kumna Seitaan ta kandih khou nthau key the twna aniu pa ariu e. Thei thaeng guang nimei ri hei, ntau aniu lungning ri bam khou reyna kandih tuang swmei agi agaymei hei pat bam the. Sarapmeipu Seitaan ti hei aniu thei sui khang nai e. Ravguangc lat nchumhmei ta laa patna, kakanv kabam ramh makmei khou, kariangna nkhuaymei khou zay key khang swmei hei katuang rauraeng e. Ravguangc lat nchumhmei khou aniu ning ntip pwkhou na rui, mi Seitaan rauraeng guay khou rui dinggaek ngam puni e. Tingkauh thaeng bammei aniu Pu hei ganv khatna ta sini amaanmei ta lani zat mak ge. Tiki, tanti latpiu khang aniu ta kamei rui sa mak ge. Piu nimei, piu lak nimei kadah khang kamei rui aniu khang ganvlou e. Mi latchiam rui meic guayna ta nchumhmei ringhpouc lat khou ntipna ding ngam khang nkhalou diu o. Thuanc ku the.